nyang uroe nyoe bertebaran di Aceh. Watée tapeureulée gah ka gadôh. Nyan nyang gadôh jih watée akhé thon. Asai ka akhé thon, leubeh-leubeh menghadapi pemilu Teungku. Nyan ka meulai. Ka meulai Teungku. Kumeutanyong sagai, kira-kira pihak kepolisian bisa tidak menuntaskan persoalan nyoe? Kalau memang tidak, lôn mampu Teungku, mampu. Tapi hana mupat jrat keu singoh. Haram jadah. Ka pike nanggroe ma keu nyoe. Gah, gah icok. Alèh ho iculok lé lam pueng kui. Hoi ba gah uroe nyoe. Droeneuh masyarakat, meunyoe teukeudi na pangkalan gah lam gampông, neujak bloe gah, ipeugah lé awak pangkalan, "Gah ka abéh, manyang na gob, nyan atra gob." Neutot! Pangkalan-pangkalan yue alét mai keudeh bèk lé na i Aceh. Ka hebat raya, ka ipike han tajeuet lé keureuja, ka kutem keureuja mantong, kon ureueng han tem. Hebat raya, masalah pangkalan nyan péng kah nyan urusan kah. Meunyoe untuk kajak mita laba di ateueh subsidi nyang ka lheueh ditetapkan oleh pemerintah, ikah kajak meunari ateueh kok kèe haram jadah. Meunyoe hana teunang teuka meurumpok engkée keuneuk kiban jumoh keu na hi geujumoh bui.